Good morning. My name is Gatbel Chamjok again, or Gatbel Nyak Chamjok, as I'm known by my fellow South Sudanese. I want to go live today and talk about lung disease and tobacco smoke. If you know what I've been doing for the last few weeks, I have been speaking on public topics in Nuer. And this topic today is about lung disease and tobacco smoke. So I think it is time to tackle this lung disease in general, and then we'll focus a lot on smoking. As we all know that we have been dealing with COVID. COVID is one of the lung disease. We'll go and explore a little bit of anatomy of the lung disease. But with that, I will explore that in our language, language called Nuer. It's one of the language in South Sudan and Western Ethiopia. This language is being spoken by many, many people there. So I decide to give them a chance to learn some of this topic at their own comfortable language. And all answers will be given in English and other language if need be. So again, I apologize if you do not speak that language. I want you to join us on Thursday. We'll be talking in English. So with no further ado, I will switch to Nuer. Ca bakɛ mal. Yɛn i̱ diaal guic kɛ walɛ ti ɣän dämandun ni Gatbel Nyak. Ŋa̱c jɛ gɔaa cɛ new page cɛ pay create. Mi cɛ gɔr Gatbel Nyak Chamjok. Kɛ nɛy tin kui̱c ɛn page mɛ dɔ̱ŋ bi kɛn kɔn ku wä mi cop kɛn kɔn lɛr. La page, my personal page. Cɛ max kɛ nɛy tin la friend kä cikɛ ŋuan thin. So cɛ guic ni ɣöö dee la ŋuan ɣöö dee page mi dee nɛy ti thil limit dee kɛ dee create dee nɛ kɔn dee ŋuan dee kɛn cu benefit. Kɛ ɣöö nɔ mi page mɛ jek, please, please di yɛ share. Kɛ dɔ̱ŋ dee friend kɛ kulɛ wä jek and then bä share bä myself kä page dee yɔ. Topic banɛ ruac thin ɛ walɛ ɛ topic duŋ lung disease. Kä kɔn cɛ rɛ juey puɔth kiɛ jɔk puɔth. So lung disease kiɛ jɔk puɔth ɛ juey mi ku nɛy ti ŋuan kuɛ kɛ disturb alɔŋ, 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 alɔŋ. Mi ci piny kɔc bɛ ji̱ moc kɛ thony thony. Bɛ ji̱ moc kɛ kiɛl. Bɛ ji̱ moc kɛ juey mi la cɔal i̱ asthma. Ba ji̱ lɛ wä jiök i̱ cɛ ji̱ moc kɛ mi la cɔal i̱ bronchitis. And then ba ji̱ wä jiök i̱ cɛ ji̱ moc kɛ pneumonia. Dɔ̱ŋ ba wä ti kɛ COVID. Kä nɛy tin te kä tropics ŋot kɛ täm juey in cɔal i̱ TB ti thi̱n. Kä bɛ na thi̱n thɔŋ. And then kɛ juathi kɔ̱kiɛn cɛ lung cancer, kɛ liver, kɛ ŋa̱t kɛ lung fibrosis disease. Kɛn juathi tɔ kɛn diaal riwdiɛn, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ chronic, tha̱a̱ŋkiɛn kɛ temporary, lakin bä kɛ gua̱t tɔt. Ɛn walɛ go̱o̱ri jɛ bä kɛ explore ɛ gɔaa kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä. Then kɛ gua̱t tɔt bä ruac kɛ kui̱ nɛɛni ti math kɛ tap. Kɛ ɣöö tap ɛn maathi ɛ kɛl mi cɛ rɛ kɛ kɔaŋ i̱ ci kɔn ɛ lat mëëdan. Kui̱ yo lɔ̱ŋ kui̱ jɛ destroy ɛlɔ̱ŋ. So mi ruac kɔn kɛ kui̱ juathni, ɛn i̱ juey mi lat kɔn ɛ la kɔn a tok a little bit ru banɛ ruac kɛ anatomy la puɔ̱ny puɔth ran kiɛ puɔ̱ny organ ɛn ɛmɔ. In term of banɛ ruac kɛ puɔth a little bit. Let me switch my camera a little bit. Bä lath kɛ anatomy. So ti̱ti̱ ɛ kɛn puɔth ran, when you look at it, Kuoth cɛ ran cak puɔth da̱ŋ rɛw, te kɛɛl kui̱ cuëëc, te kɛɛl kui̱ cam. Puɔth yɔɔ bikɛ jiɛɛn ro̱l ran kä tueŋ ran kɛ mi cɔal i̱ trachea. Ɛ jɛn tom tom ro̱l ran ɛmɛ bɛ ben bɛ branch bɛ cɛ ri kɛ jiath bɛ rɔɔdɛ ben da̱a̱k. Ala jiath mi tekɛ yuan. Kɛn yuan ɛ tɔ bikɛ rɔɔdiɛn wä nyɔk ɛ da̱a̱k kɛ kɛrɛɛknikiɛn. Wä kɛɛl kui̱ cam, wä kɛɛl kui̱ cuëëc. Yɔ bikɛ rɔɔdiɛn wä nyɔk ɛ da̱a̱k kɛ yuankiɛn. wä kɛɛl kui̱ cam, wä kɛɛl kui̱ cuëc. Amäni ɣöö cik wä guut kä area mi cɔal i̱ alveoli. Alveoli ɛmɔ cär ta̱a̱diɛn kɛ ki̱ni kiɛ tum bo̱o̱rä tin ku jiɔm la wac cuŋ thi̱n bi jiɔm rɔ kulɛ wä riet. Amäni ɣöö ca wä naŋ riɛm ran. So alveoli tɔ ca kɛ surrounded alɔŋ. Alveoli kɛn ti ca kɛ surround riɛm. Kä kɛn tekɛ kɛ woŋ woŋni tin ku jiɔm la jiɛn thi̱n bɛ wä rɛc. Ba jiɔm in cɔal i̱ oxygen ba naŋ, ba jiɔm in cɔal i̱ carbon dioxide ba luɔ̱c raar. So mi yiëë mi wi̱i̱ rɛc naŋ ni oxygen rɛc jɔ. Yɔ luny yiëë kä durar luny ji̱n mi la cɔal i̱ carbon dioxide. So for that, ɛ jɛn anatomy duŋ puɔth ɛn nɔmɔni. So ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö raan mi ci yiëëdɛ käp. Alo ci yiëë dee naŋ ni ji̱ 7 minute kärɔɔdiɛn di li̱w. So yiëë ran ɛ very, very important. Kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. So cɛ rɛ mi ŋäc kɔn ɛ ɣöö raan tok ɛ yiëë ni kɛ wumdɛ. So nɛmɛ cɔl English jɛ jɛn la cɔl i̱ nasal cavity. Cɛ rɛ jɛ rɛ wum ran. Wumdu bɛ ben ni nɛnɛ. Let me put it there. Bɛ ben bɛ rɔɔdɛ ben mat kɛ rɛy rolu. So that mean mi yiëë la yiëë kɛ wum la jiɔm wä rɛy kɛ wumdu bɛ wä rɛy kɛ thokdu bikɛ ben mat bikɛ ben kä tom tomdu amäni wä bikɛ ben rɛy puɔth. So kɛn ti diaal ɛ ti tekɛ juath. Juath kɛ tok kɛn ni kä thony thony ni wumdu. Bɛ ben kä mi la cɔal i̱ laryngitis. Ala ɣöö rɛy ro̱o̱l wi̱ni mi dɔ̱ŋ bɛ muc kɛ juey. Bɛ ben kä mi cɔal i̱, lakin a cɔal i̱ tracheitis. Ala ɣöö cärɛ kɛ puɔt in cɛ puɔt rɛy tom tomädu. Bronchitis, bronchiolitis, asthma, lung cancer, kɛn all these diseases la kɛn ɛ tuɔɔk mi cɛ ji̱ moc kɛ juey puɔth ɔ ti mɔ. So kɛn juath tɔ, mi ruac kɔn kɛ kui̱diɛn, riwdiɛn kɛ juath ti pual pual. La kɛ ran ɛ kääp kɛ 1 week bikɛ thuɔ̱k. But tha̱a̱ŋkiɛn la kɛn ɛ jäny ɛlɔ̱ŋ. So juath da̱ŋ rɛw ti la jäny ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mi la cɔal i̱ chronic bronchitis. Kɛnɛ mi la kɛn a cɔal i̱ emphysema. Ɛn chronic bronchitis tɔ, cärɛ kɛ ɣöö cɛ puɔthku cɛ moc kɛ thony thony rɛydiɛn ni rɛc mi. So a lɛ ɣöö puɔthku cärɛ ta̱a̱n tekɛ wum ran. Mi wumdu mi lo̱nyɛ mi tëëkɛ thony thony ni ciaŋ la go̱o̱rɛ jɛ ɣöö biɛ kiny kiɛ biɛ thony. Ben i̱ yɔm mi cɛ ji̱ moc kɛ puɔt rɛy bronchiole in ci kɔn ɛ lat mi naan. Ala braini kiɛ dup ti wä jiɔm thi̱n rɛc mi lɔ̱ŋ. Ba cɔl ɛn ɣöö i̱ ji̱n i̱ cɛ ji̱ moc kɛ chronic bronchitis. So ti kɛ kiɛl mi la kiɛli cɛ thuk. Kä thil mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ bä mi ku produce, but kiɛl ɛmɔ la jäny ɛlɔ̱ŋ. So mäni ɣöö bɛ käk, bɛ kɛ lɛl ti̱ti̱ kɛ käk tin te rɛy puɔth ran. And then i̱ yɔ tëë tha̱a̱ŋ nath bɛ kɛ moc kɛ mi la cɔal i̱ emphysema. Kɛn tin canɛ lat mi naan i̱ cɔal i̱ alveoli. A lat tin bubble tin ku jiɔm rɔɔdiɛn lɛ gɛr kɛ kɛ. Kɛ whatever reason, mi cɛ kɛ moc kɛ juey, kiɛ ci maath kɛ tap, kiɛ ci kɛ abuse kɛ dup kɔ̱kiɛn. Kɛn ɛn ta̱a̱diɛn ɛ naan bikɛ rɔɔdiɛn, bikɛ rɔ pät. So bikɛ rɔ lɛl ala ɣöö cärɛ kɛ bag kɛl mi sɛɛk, mi cärɛ kɛ nɛmɛ. Then bɛ yi moc kɛ juey puɔth, mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ mi ci jiɔm, ci ŋa̱t ni ti̱ti̱ni, ci blood vessel, ci kɛn ŋa̱t luɔ̱ŋ kɛ mi naŋ kɛnɛ. Ci kɛn, ci jiɔm cɛ rɔ luɔ̱ŋ kɛ wä rɛy riɛm properly. So then bɛ yi moc kɛ ɣöö ci yiëë gɔaa. Cäŋ ji̱n kɔt ni stair kiɛ cäŋ ji̱n wä ni ji̱n thok cieŋ bɛ yiëëdu bɛ kap ɛlɔ̱ŋ. So juey ɛmɔ cɔalɛ emphysema. So again i̱ yɔ mi wä kɔn ruac kä regular bronchitis. Ɛ jɛn cärɛ kɛ mi canɛ nɛn guamɛ nɛmɛ chronic. Ɛ ɣöö cɛ jäny. Ɛn bronchitis ɛmɔ ta̱a̱dɛ a little bit like cärɛ kɛ asthma. Ɛ ɣöö mi ti kɛ asthma for whatever trigger, ɛ cäŋ kiɛ infections. Bɛ kɛn tom tomni kiɛ kɛn tin diaal tin wä kɛ jiɔm kä ji̱. Bɛ kɛ tin wä kɛ jiɔm rɛc bɛ kɛ close. Let's look at it a little bit. So ala dup jam ti mi cɛ kɛ puɔt cɛ kɛ close. Ti ni di la tuɔɔk genetically kiɛ mi cikɛ lɛlä bikɛ wi̱i̱th yɔ yiëë ran yiëë yuet yuet ba wä cɛ ji̱ moc kɛ asthma. So asthma a chronic disease, a juey mi jäny ɛlɔ̱ŋ, but treatment dɛ thiakä. Mi ti kɛ mi ca ji̱ kam walkɛ la ya moc kɛ ti la cɔal bronchodilator, ala cɔal viral, kɛnɛ wal ti kɔ̱kiɛn la kam kɛ na kiɛ kɛ steroids ba reverse nɔmɔ kɛ pɛp. Kä gaat ti ŋuan mi ci raan wä cop kä teenager la wa jiɛn. But tha̱a̱ŋ nath la wa chronic bɛ wä jäny. So kɛ ɣöö nɔ mi cɛ ji̱ moc kɛ kɛn juath lung disease tɔ, go̱rɛ ɣöö bi ji̱n ɛ very careful. Bi ji̱n ɛ very careful mi nhiam in ci bi la lät. Ɛ ɣöö ci bi maath kɛ tap. Tap ɛ kɛl mi moc na kɛ riɛk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ wa 15% kä juath ti nakä na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. US Surgeon General ɛ wa kɛl thi̱n ɛ tap. So tap mi tuɔk jɛ math, math jɛ cärɛ kɛ kɔaŋ, cärɛ kɛ duŋ ŋuɛɛdä. You know, mëëdan ni ti rɛy tuaari kä ti rɛy ruaacni ti ŋuan la lat kɛ nɛy ti ŋuan ɣöö mi wi̱i̱ nyal go̱r biɛ riey tap, bia gual kamdun in jɛ. Just have fun. Mɛn ni kä America mɛn mi wi̱i̱ kä kiɛ Western world mi wi̱i̱ kä bar bi nɛy ti ŋuan jɛ kɛ mäth kɛ tap. Cärɛ kɛ recreation drugs. But tin wëë tuk puɔ̱ny ran ca riwdiɛn ca kɛ ŋäc. But mi mäthi kɛ tap mi nhiam la mëëdɛ ji̱ cärɛ kɛ kɔaŋ. A ɣöö la hormone rɛy brain du la ka trigger. Cɛ hormone la cɔl i̱ dopamines. A ɣöö mi ci maath kɛ tap kɛ gua̱a̱th tɔt mi cäŋ ci stress a lo̱ tëëk mi yɛr lɔcdu lɔ̱ŋ. La lɛt i̱ ci ji̱ puɔ̱nydu päär. So mi la puɔ̱nydu a päär kɛ thijiar kɛɛl a walɛ. I̱ thaar bɛ go̱r kɛ dɔ̱ŋ bi puɔ̱nydu päär kɛ thijiar da̱ŋ rɛw. Mäni mi cop kä ɣöö ci stress out a do̱ la mäthi yieny thijiar kɛ thijiar. So and then bɛ cu tey a la ɣöö ji̱n ci tekɛ mi la cɔal i̱ nicotine addictions. Ku chemical in ku tap a la luäki mi cɔal i̱ nicotine. Nicotine mi ku tap mi ciɛ lot. A cɛ wä pen rɛy puɔth. It only take about a second. Ɛ wä ba wä pur a riɛm ɛndan te rɛy puɔth. Bɛ naŋ rɛy lɔaac bɛ wä yuɔr kä brain. Bi tekɛ relief. Kä ɣöö cärɛ mi ci stress in tekɛ ji̱ cärɛ mi ci jiɛn. But one of the problem kuɛn ɛn ji̱ ram mi ku ŋa̱t ku stress nɔmɔ ku jɛ relief kɛ ɣöö bi maath kɛ tap. Every time i̱ ci tap ci jiɛn puɔ̱nydu. Bi tap bi go̱r ɣöö bi tap di diɛn ben. Cäŋ ɛ regular stress things tin di lɛl regularly na. Then bi tap ma bɛ ji̱ go̱r ɣöö bɛ ji̱ mɛt in ɣöö let me have more of it. So kɛ kui̱c ɛmɔ bɛ ji̱ cu ba i̱ yu cɔl ɣöö ci tekɛ addiction duŋ tapä. So mi ci tekɛ addiction duŋ tapä nɔmɔ kɛ nicotine. Ɛ very easy ɛ ɣöö di tekɛ addiction kä drug ni te kɔ̱kiɛn. So very, very important ɛn ɣöö a kɛn kɔn ruac kɛ other effect. Ram mi mäth kɛ tap ŋäcni ɣöö ti kɛ chance kä ɣöö ɛn tap du min maathi bɛ ji̱ affect not only you, bɛ family du affect, bɛ gaat tin thieek kɛ ji̱. Bɛ kɛ ŋi̱eec kɛ math tapä kɛ ɣöö guɛc kɛ jɛ ɣöö gɔaa kɛ ji̱ kä bi kɛn ŋuänydɛ in la na deter kä ci na bi maath kɛ tap. Bi kɛn ɛ ŋic very early point du. So ɛ very easy ɣöö bikɛ a math tap. Kuanɛ ŋa̱c any teenager mi ci math kɛ tap, ɛ very easy ɣöö bi math kɛ marijuana. So ji̱n ram mɔ not only ŋi̱i̱c i̱ gaat kɛ ɣöö bikɛ math kɛ tap, then ɛ easy ɣöö ji̱n cikɛ ja̱ cikɛ introduce that ɣöö bikɛ math kɛ marijuana. Third, ɛ ɣöö kɛn bä dee kɛ math mi la cɔal i̱ cocaine. Kɛ ɣöö jɛn the same pathway in wäkɛ kɛ. So kɛ dee lar ɣöö kɛ kui̱c ɛmɔ, not only for your health but for the health of your family. Di math tap bä di yɛ kap cuɔ̱ŋ. Here is what happened. So tap mi ciɛ math ciɛ lot. Effect ni kɛ kɛn tin. Ɛn tolɛ nan combustion dɛ la chemical ti about 7,000 chemical la ka produce in puɔ̱nydɛ in tobacco smoke. One of the chemical bɛ tok kɛ nhiam mi la cɔal carbon monoxide. Carbon monoxide cɛ rɛ kɛ chemical la produce ɛ engine duŋ thurbiɛl. Mi ku thurbiɛl start kiɛ mi la ben la bäkɛ jɛ raar. Tolɛ nan te ji̱ rɛ kɛ jiɔm very poisons mi cɔal carbon monoxide. Carbon monoxide du ji̱ ram mi mäth kɛ tap. Cɛ rɛ mi kui̱ a little bit. But mi math yɛ ni ciaŋ la wekɛ mi dirɛ rɔɔdɛ rɛy pua̱nydu. Bɛ ji̱ tok kɛn ɣöö ji̱ ram mi mäth kɛ tap. Ci dämɛ riŋ a gɔaa kɛ nɛy diaal tin riŋ. Ko jɛn bɛ yiëëdu bɛ mal käpä. Ko ti kɛ jiɔm mi very toxic puɔ̱nydu mi la compete kɛ oxygens. Ɛn kui̱ci la jaa dee yiëëdu dee a pual. So ɛn chemical ɛmɔ bɛ wä compete. Ɛ chemical number one. Again, talking about carbon monoxide, ɛ chemical kɛl mi tekɛ kɔn, especially kɔn nɛy tin tekɛ thurbiɛli. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö mi ci thurbiɛli mi ci start ciɛ tok. Mi ti kä garage, lɛp garage. Ko jiɔm la mal a circulate ɛlɔ̱ŋ rɛy garage a dee ji̱ näk. Ɛ jiɔm kɛl bä mi jiäkɛ kä mim, kä mac mim la thät kä män. So mac mim la thät kä män tëëkɛ carbon monoxide. Mi ci duel mi cɛ kɔc, especially wi̱i̱ tin thil central air condition. Cu duel cuɛ mi jaa i̱ biɛ warm up i̱ kɛ mac mim. Ku mac mim mɔ kuɛ carbon monoxide kuɛ jɛ produce. Carbon monoxide mɔ näk yɛ very instantly. Bɛ yɛ näk ɛlɔ̱ŋ kɛ pɛth. So ɛ kɛl mi go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee kɔn very careful kɛ jɛ. Cu thurbil mɛ start kä ti guam very close like garage. Cu mɛ thal kɛ mac mim kä bi duel bi ɛ gäk i̱ kɛ ɣöö bi duel bɛ leth. So näk ni yɛ yɛn ɛ gaat. So kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛn chemical ɛmɔ ɛ jɛn chemical cɔal carbon monoxide. Ɛn carbon monoxide itself ti rɛy tapä ti kɛ smoking. Cɛ rɛ kɛ min ci kɔn lar mi naan i̱ yɔ mi ciɛ ku math ɛ tap. Kɛn wä dee rɛy puɔth mi nhiam mi bɛ lat kɛ nhiam. Beside carbon monoxide kɔn kɛn tuɔm buɔɔr ti̱ti̱ guath i̱ cɛ lɛl yɛ tuɔm buɔɔr ti̱ti̱ alveolar sac ti̱ti̱. Bɛ rɔɔdɛ wä lak thi̱n ɛ lo̱o̱ bɛ kɛ muc kɛ lil. Bɛ kɛ coated. So lil in cɛ lath thi̱n ɛ guamɛ ɛn lil ɛmɔ bɛ jakɛn ci jiɔm cɛ bi pass through it. Bɛ cuɔl ɛ cuc rɛy puɔth ku thɔŋ mi. So kɛ ɣöö cɛ cuɔl ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɣöö cɛ cuɔl ɛ puc. Thilɛ jiɔm mi bi pass very easily. So ji̱n puɔthku cɛ rɛy luaak naan ca tuny. Kɛ tɔt kɛɛliw mi piɛk kɛ ɣɔk thi̱n mi la guic i̱ cɛ tekɛ lil. Rɛydiɛn wi̱ni mi kɛn lil puɔth ɛ ti mi mäth kɛ tap. Ji̱ ram ɛmɔ ci puɔthku ciɛ moc kɛ riɛk. One of the effect. So kuël imagine ɛn ɣöö kɛn puɔth ni kɔn mi cikɛ ja̱ cikɛ cuɔl cɔt cɛ ri kɛn ɔ. Ɛŋu dee kɛn ɛ lat ɔ? So cikɛ lat diɛn dee kɛn ɛ luäŋ cikɛ ni dee lat. Ɛŋu dee kɛn kɔn wä nhiam? Chemical da̱ŋ, chemical ti 7,000, 7,000 ti kɔn. Tha̱a̱ŋkiɛn cause kɛn cancer directly kä puɔth ran. One of them ɛ chemical mi cɔali Cɔalɛ formaldehyde. Formaldehyde ɛmɔ very toxic chemical ɛlɔ̱ŋ. Tëë rɛy tapä. Cause lung cancer, cause bladder cancer, cause cancer ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ba just kä ɣöö math i̱ tap. So a kän kɔn ni wä kä juath kɔ̱kiɛn ci ruac kɛ kɔn mi naan ɛ ɣöö bi tekɛ bronchitis, bi tekɛ emphysema, kä bi tekɛ lung fibrosis. So bi cancer bɛ tuɔɔk ɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ develop ɛ mäth mi mäth kɛ tap. So min kula tuɔɔk kä jɛ ci nɛy ti ŋuan a ŋäc ɛn ɣöö i̱ tap bi näk ɛ ji̱ kɛ ɣöö näk ɛ ji̱ ɛ mäth ɛ mäth ɛ mäth, ci ji̱ näk kɛ pɛ̈th, näk ɛ ji̱ very slowly. Bi wä nɛ i̱ ɣän i̱ cäŋ i̱ ca dɔŋɔ i̱ bä lɛ wä jek. Bä lar i̱ dämaar. I've seen nɛy ti ci raan maath kɛ tap kɛ pek tëëkädɛ kɛɛliw. By the age 60 kiɛ 70, mi ca muc kɛ oxygen ɛnan ɛn ɣöö i̱ kuël i̱ yiëë kɛ oxygen. La da̱a̱ go̱o̱n ɣöö do̱ŋ ɛŋu ciɛ cä li̱w. So ɛ juey mi ɛ lia̱a̱ mi bec bec. Ɛ lia̱a̱ ram mi cɛ moc kɛ kɛn chronic lung disease ti kɛ ɣöö mäth kɛ kɛ tap. Cärɛ mi lar mi naan kɛ addiction diɛn in cɛ kɛ addict la tha̱a̱ŋ nath la raan ɛ ŋot kɛ mäth kɛ tap kä rɔm ɛ oxygen kɛ jɔkdɛ. So jɛn ɛ very harmful, very harmful. Guɛc jɛ ɣöö for the sake kä ɣöö kɛ ciɛ muɔɔrɛ, kɛ gaatku, kɛ puɔ̱nydu, kɛ nhökdu kɛ community dan, di tap, di yɛ go̱r in ɣöö di yɛ kap cuɔ̱ŋ. So kɛ kui̱c ɛmɔ, ɛn ɛ jɛn topic in go̱o̱rä di lɛ address ɛ walɛ ɛn ɣöö ɛŋu jiɛk kɛ tapɔ. Tap jiɛk kɛ ɣöö jɛn bɛ ji̱ moc kɛ jɔk puɔ̱ɔ̱th mi ci bi mal thuɔ̱k kä dɔ̱ŋ ci ji̱ bi mal näk. Bɛ ji̱ moc kɛ cancer, bɛ ji̱ cɔr, tap cɔr na directly. Mi ji̱n mäth tapä bi mal cɔr. Ɛ one side effect, bɛ ji̱ moc kɛ bladder cancer, bɛ ji̱ moc kɛ lung cancer. So tɔ̱tɔ̱ kɔth tapkɛ. So dee gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee kɔn rɔ̱dan ŋi̱i̱c kɛ ɣöö dee kɔn ɛ päl ɛn tap. Ci kɔn ɛ dee go̱r ɣöö dee kɔn ɛ math. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn ɛ jɛn topic in go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee ben ɛ walɛ kɛ jɛ. Mi ti kɛ dämuɔɔr mi kiɛ nyimuɔɔr mi a mäth kɛ tapni. So luekɛ kɛ ɣöö rɔɔdɛ cɛ näk kɛ thokdɛ. Kinɔ bɛ Kuoth bɛ community dan luäk kä bɛ kɔn diaal luäk. Ci ti ci Kuäär mi di̱i̱t. Amen.